Mi va gulê çira vîjdansız a, dima to kî qefilîya. Qaçîno, nika Gule, Gule xo rê şîya, Çîdeme kî xo rê şêro. Hanımefendi, ti kî xo rê so, se vajê. Se vajê, cîgerê mi bile tey, se vajê. Ses çin o, ses. Ya. Adına bir program vardı. Nêweş hani, yoksa ses. Çünkü mi kulî dengbêjî. Kulî dengbêjî. Ya, ya. Ama sesê mi çin o, biraz boğazım hasta. Ya. Her çî pê bido. Pê rahat ra Xizir bo. Hadi. Oxir bo. Oxir bo. Xinizê kî selam. Honde dest kero selam. Anneme çok çok selam ediyorum. Ya de, pê bes ka ho gurete. Anneme çok çok selam. Hadi. Lewna destê ma xo ra, ma xo zaf zaf selam ken. Pîyê xo lewna deste ra. Veyva xo lewn çima ra, domanu ra. Pîlu ra, lewna deste ra, qica ra, lewna çima ra. Zaf zaf herkesi selam ediyorum. De hadi lew mi ra ne. Türkiye rê selam. Aman al bohçanı. Neyse, ti ve Heq kena so. Ti ve Heq kena so. Oxirê to alçuze bo. Çok sanma sevdiğim cahil aklım gider. Tatmalı şeker, hasretlik çeker. Çok sanma sevdiğim cahil aklım gider. Xêr a, şima xêr ame. Xêr, xêr mîyan de gerek ma to ra vajîme ti xêr ama bernameyê ma. Xêr mîyan de bî. Senîn a, rind a? Weşîya Heq razî bo, weşîya şima senîn? Weşîya şima, Heq razî bo, ma gidin lewnan tu dest ra. Ma cêrême suka ra, welat ra, dewa ra. Şima kî vînenê, seyr kenê, ma taqîb kenê. Seyr keme, zaf programê de rind o, memnun beme, zaf sevinmiş benme. Şikir ke no zonê ma esto, şima cêrenê qesî kenê, dinya izlemiş kena. Heq şima ra razî bo. Zaf benme memnun qida. Heq şima ra razî bo. Heq şima ra razî bo. Nas bikerîme, ti kam a? Ez Varto ra wo. Ti kî Varto ra? Ya, ez Varto ra wo. Îta ez vajî, îta pêro şarê ma wo Varto yo. Wele îta pêro şarê ma wo. Qet Tuncelîcîya çin î. Ez ano. Meşo, meşo. Namê to bi xêr, ma. Namê mi Xemdan a. Xemdan. Xemdan a. He, çi namê de rindek. Mana xo esto? Mana xo esto. Hanedanlık yani, yani hanedan a. Ha, rind a. Hanedan. Zaf rind a, ya misafirsever a, misafirperver ya. Yani uyo anlamê xo, daha değişik eser nêza. Asayîşê to ra belli yo ke zaten ti hanedan a yani. Çiman nêse. Şima non gureto destê xo kata şona? Wele ez baqala ê non ben domana rê, doman non bekle kenê. Doman vêşan ê? Ya, vêşan. Ona ara xo nêkerda? Nêkerda, ona vêşan. Ma ke ra to birnê, ma vake qesir nêbeno. Tamam, nêbeno. Zaf to heware mekerime. Domanê ke çê de vêşan memendê. Wele doman çê de vêşanê mi bekle kenê. Ancax ke şorî ona non wenê. Tamam, ma to heware mekerime. Vatena mi şima rê esta. Vatena mi şima rê esta ke Heq şima ra razî bo ke şima nê program sunmuş kenê, her kesî izlemiş keno. Ma kî zaf beme memnun, ma kî seyr kenme, dinya seyr kena. Dewamê nê bekle keme. Zaf çîyê de rind o. Şima ke seyr bikerê, dewamê programî ya. Ya, înşallah. Zaten ma seyr kenme. Tamam. Ma seyr keme, ma qe kaçırmış nêkenme. Çiğdem abla ra kî zaf hes kenme. Selamê xo kî vajî Çiğdemî rê. Zaf zaf selamê mi ci rê esto, çimanê daye lew ken. Başarılar dilemiş ken. Ez ên vajî çi, şima rê oxir bo. Heq razî bo, to rê kî oxir bo. Îşê şima baş biyaro, Heq baş biyaro. Heq razî bo, Heq to rê kî razî bo. Dakila mi. Se kena, wes a? Wele weşîya to. Wele her çî esto, feqîr zaf o, yola ma çin o. Ê ma da çi bibo? Derd zaf o. Ma derd nêwazeme. Wele derd zaf. Nêwazeme. Çiqa vac honde derd zaf o, qila. Wele. Kême ma da baş yanî. Nêqedîna, böyle ser qesey bike. Kama, çi esto, çi Nêta, çîro, kulî weşî, kulî nişe ro, xo ra cêrenê, ma her roj çîre ma xo sêr kenê. Êdî ma van çi? Ha, ya. Ha, namê xo nêva? Navê mi Gulnaz a. Gulnaz a, he, Baskara. Zerê Varto de çê mi, zerê Varto der o. Ya. He. Ma şî ser Goşkar Baba amê, ma şî ser Gola Serdê. Sima, nîyazê sima qebul bo. Heq razî bo, Heq nêşken me to, meşî jî bayram o. Ya. Doman ma kulî qurbet der o, ma xo çimê ma ra der o. Qurbetîye der ê, domanê to rê selam burî. Aleyküm selam. Weşîye bi weşîye der ê. He, sirayê mi jî gişta ra, he, akrabay ma gişta ra, na ke çîremê sêr de ke. Yê ke çîremê sêr kenê selam bise. He, sirayê mi gişta ra, xanga ma baska sanga ya abra zerre çîrema xo sêr kena. Heq razî bo. Ram tu zaten en mende, qisrê mi de nêamende. Tu kî tene qesey bike, xêr ama. Xêr mende, bab tu xêr de be. Se kena, çi esto, çi çin o? Weşî yo, qe çî çin o. Çî çin o? Ne. Cîrana tu ya? Ya. To rê verdo. Sağ ol, teşekkür ederim. Şima rê to saye ke. Jü moa xo nîya şawa, şîrena, rindeka. Ene nizan. Nê, nê, Heq to rê verdo. Zor ma zona? Nê, nizan. Nizana. Qe çekî nizan. Çênek qe kes nêdayt zon ma qesî nêkeno ama. Qesî nêkeno? Nê. Sima çaye kerdo? Ma xo sodir somî, şandê mi çi? Aa, doman ma nê. Ya. To ke vaco xo rê. Namê xo vaze mi rê? Cemîle. Cemîle, sare û çimûnê mi ser. Gure, ti kot gure ra Cemîle? Ez na sate nêgure, çê der a. Çê der a. Kar qedîya, ancî? Çin o, kar fetelîm, karêk çin o. Kar fetelîna. Meslekê to esta, Cemîle? Meslekêk çin a. Meslekêk çin a. Ma kot de gureyî, tekstîl de? Tekstîl de, ma verên de xestexane de xebetîn, xestexane de vecîyano. Ya, înşallah kar vînena o rê. Înşallah. Ti se kena? Bilmiyorsun, canın sağ olsun. Hadi adını söyle. Güzel. Güzel. Sesin güzel mi? Teşekkür ederim. Se vajî, sima rê se vajî, selamûnê ho ma rusna, ra sima esta, sima şêrê ra o ser, çi demek ki şêro ra o ser. Tamam, ya xatirê to, Heq razî bo, tamam. Sere to, Heq razî bo, ma onca her anka şo to. Aa, nika sira mi şêr kena? Ma ti taro şêr mekena. Nika ez o taro, ez o taro, ti ça sira mi şêr kena? Can, mes, mes şêr. Nêdoxê ma yê delal, ma na dem de kî kot derîme, suka Îzmîr de Güzeltepe de, Çîlî Güzeltepe derîme. Îta şima zanê şarê ma zaf o, ma amayme wertê qomê xo, wertê şarê xo, lê ma de oncîya şarê ma esto. Ma na dem de înan de qesî keme. Şima xêr amê. Xeyr ver. Ti xêr ama? Xêr mîyan de. Xêr mîyan de vay. Xêr mîyan de. Abla, ti xêr ama? Xêr mîyan de. Şima xêr amê. Xêr, xêr mîyan de me. Çitor a, rind a, weş a, se kena? Weş a, durum senîn o? Rind o. Hala ma to nas bikerim, ti kam a? Ez Zübeyda Tan. Zübeyda Tan. Evet. Ti kot ra wa? Ez Yekmal ra. Yekmal ra wa? Evet. Varto ra wa yanî? Varto ra, Yekmal ra. Çimanê mi ser, sarê mi ser. Ez jî Varto ra wa. Ma herhalde ya, ma hemşerî. Ya. Se derbaz beno? Durum senîn o îta? Îşte zor o, xebetîne ez. Çi waxt o îta ra? Valla 25 serre esto ez îta ra. 25 serre. 25 serre ez îta ra. Îşte evlenmiş bîya îta. Sonra nika ez xebetîna jü mekteb de îşte, hizmetli olarak. Mekteb de xizmetî kena. Uca xebetîna. Hawayê xo kot ro? O kî îta ro, o kî xebetîno, o kî market de xebetîno. O kamcî mintiqa ra o? O kî Qerslî yo. Qerslî yo? Ya. Ma ser, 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 zamanê ma Qerslî yo. Ya, Qerslî yo. Qerslî. Ya. Qey ti Vartocî dost nêkerd, ti şîya hata bîna Qers ro? Se kem, qeder ma uca de vecîyo, ma kî. Zerrê, zerrê henî, zerrê înşe. Ya, zerrê. Heq şima jumî ra mekero. Ma nê kêney, nê çênê kam ê? Nê çênê min ê. Nê çênê ti yê? Ya. Heq to rê virdo. Çênê to zaf rindek ê. Heq razî bo. Mi ra kî zaf hes kenê. Ya. Ayranê tu yê zaten. Ma ez ama zor bê, bê ke îlla Soner Sawen amê, ma şome tey qesey ken. Mi kî va hadi ma şîme, ma se kerîme. Heq şeref bine war kero. Ma na wayîk nas bikerîme. Ti kî xêr ama. Xêr mîyan de. Xêr mîyan de. Ti zana, ma nêzana. Nêzana. Ma bi tirkî vajîme. Namê to çik o? Özlem. Özlem. Adın Özlem. Özlem Gündoğdu. Okuyor musun Özlem? Evet. Kaça gidiyorsun? 10. 10'a gidiyorsun. Bu kucağındaki kardeşim, kardeşim. Ali Eren. Maşallah, maşallah. Seninle onun arasında bayağı bir yaş farkı var. Evet, 15-16 sene arada. Maşallah, maşallah. Allah bağışlasın. Adı ne onun? Ali Eren. Ali Eren. Ne güzel bir isim. Şima va ke, ma to ra jû îstega ma esta. He, ma kilam wazenê, tamam. Ez vajî, ma pêro pîya vajîme, nîyo? Ya. Beno? Ya, ya. Namê to çik bî? Cansu. Cansu, Cansu, ma pîya vajîme, nîyo? Ti herhalde kilama vaştîye zana. He? Ya. Tamam, ay vajîme. Pekala. Hesretê to gulan canê mi werdo, heşo aqilê serê mi vineto. Ti halê mi nêzana, derd ez gureto. Ah gulam gulam, vaştîyam gulam. Ti halê mi nêzana, derd ez gureto. Ah gulam gulam, vaştîyam gulam. Hesretê to gulam, canê mi werdo, heşo aqilê serê mi vineto. Hesretê to gulam, canê mi werdo. Merhaba delalê ma, suka Îzmîr derîme, hetê Çîlî derîme, Güzeltepe. Mala Güzeltepe derîme, wertê qomê xo derîme, wertê şarê xo derîme, eve zonê xo yîrê de qesey keme. Nika sima vanê ke na dem de, na deqa Çîdem mi kam de qesey kena, sima zonenê Çîdem mi kam de qesey kena. Meymanê ma, meymano de giran o, dûrî ra, dugelu ra amo da, o meyman ba meyman, ez sima rê nêvan, Kureyş vajî, sima zonenê, nika ey nas bikerîme. Ma bi xêr. Xêr bi selamet, xêr. Xêr ama, ma kî xêr ameyîme. Sima kî xêr amê, çimo ser amê. Çimê to wes bo. Rind, rind ke sima amê. Xêr. Rastê jûbîn bîme, Heqo sikir. Heqo sikir, zaf sikir ve Heq ra o ke ez kî rast amanê. Ya. Wexto ke sonê kar, sonê cayê vano pîro hîmet ke vano rast bêro. Ya. Îşê ma rast bêro, ewro ma ameyme têlewe, ez cawo dûr ra amane, sima kî cawo dûr ra amê. Ya. Sima, ez Almanya ra amane, Berlin ra amane. Berlin ra, sare û çimê ser. Berlin rê selam. Ya, selamê ma kulîne rê. Kulîne rê selam rusneme. Xo nas kerdene de. Ya. Ama mi vake ke meymanê ma, meymano de giran o. Hayno ra sare û çimê ma ser. Ya, giran Heq o, giran o. Seva ma, ya. Seva ma ti giran. Heq rajî o, Heq sima ra, Heq şeref. Ma ti giran a. Heq şeref sima var kir ez. Namê mi Dewrês Îsmaîl o. Sare û çima ser. Ez Alman de, Berlin de xevetîn, gurînanî ya. Ez, kasetê mi estî. Albumê to estê. Ya, kasetê mi estê, klîbê mi estê, serva qomê xo xizmetê kenanê. Qewil bo, o dîwan de qewil bo, Allah, Allah. Xizmeta to, xizmeta to. Ez kilama raye vajî. De vaze. Ya. Son sero girsi, serva xevatran, dewa ke wezbîyanê, caverdan biran. Melmeket serî, raa xo dûryan, raa xo dirbê welat, kote ra mi vîrî, dewa xo serî, raa xo dûryan, raa xo dirbê welat, kote ra mi vîrî. Awa dero esta, mi zaf werde, feqîrê ver amê mi, nî kulî derde. Sew û roz hayal lo ez berdên, rengê havalanê koto ra mi vîrî. Sew û roz hayal lo ez berdên, rengê havalanê koto ra mi vîrî. Ez û havalanê fetelîyêne, eve ostera ma kogo ro şêne, no Tekman kotyo mi rê bîrîyêne, jar û dîrgê Tekman kote ra mi vîrî, na mêrgê zerê mi rê bîrîyêne, jar û dîyarê Xinîş kote ra mi vîrî. Rae dîyarê Xinişî koto ra mi vîrî. Ya, kote ra mi vîrî. Kesete oncena xeylê waxto ez vajî ti nêşîya. Ya. Çinay rê nêşîya qida? Hên koto ra mi vîr ki seva tenê nîwes bîyane nîşanî. Heq şifê bido. Hala xanima mi resê nîşanî. Heq şifê bido. Nika ke amê mîta meymanîye, sikir ke sima amê, Heq sima var kero. Na raa ke sima fêtêne, raa sima yabonê, Heq keder ve sima nêdo. Ya, îşê sima dewamlı rast bêronê. Ma nêşme Tekman rê, Xiniş rê, Dêrsim rê, Erzincan rê, Sivas rê, Maraş rê, kot ke, kam ke qatê ma beno, her kes rê selamê ma esto, wes û war vê, emanetê Heq vê rê. Ti ki emanetê Heq ya, eke misade dana mi, ez wazen çimanê destê to. Çimanê mi ser. To ke musade dana mi, ez ê lew na orte çarê to ra. Emanetê Xana Fatma bo. Heq rajî bo. Eyvallah. Nîyadoxê ma yê delalî, nîyadoxê ma yê rindekî, ma ewro ke onca wextê xo kerd temam, resayîme peynîya bernameyê xo. Se kenîme, ewro onca xatirê xo şima ra wazenîme, reyna yeme çewtê şima de, beme meymanê şima. Şima hatan o waxt wertê xêr de bimanê, weşîye de bimanê. Sonerê ma, xatirê xo yo ewrên sima ra waste, sira mi de ra ez kî, hata bernameyo bîn sima rê weşîye, rindîye, haştîye, raştîye wazen. Ala vindere, bernameyo bîn de kot ra, kot ra venga sima dame, hata o waxt bimane rindîye de. Xatir ve sima. Xatir ve sima.